Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming. Hamutuk ho ha'u, Lita Zeveleta, iha programa Bainaka Espesiál. No ba edisaun ohin, marka ona prezensa ita-nia bainaka na'in-rua, feto potensiál, feto kualidade, marka prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post. No ita sei dada lia ho sira kona-ba eleisaun suku. I mezmu ke ita hatene katak eleisaun suku 2023 liu daudaun ona. No ita hakarak hatene feto nia partisipasaun durante eleisaun suku, inklui feto na'in hira mak konsege eleitu iha eleisaun suku, tantu iha faze dahuluk no mós iha faze daruak ida-ne'e. No ita mós sei dada lia ho ita-nia feto maluk ne'ebé eleitu sai xefe suku, nia sei fó ninia vizaun, misaun, i oinsá maka nia bele dezenvolve suku ne'ebé nia sei lidera ba durante tinan 7 oin mai. Nia maka xefe suku eleitu Señora Joaninha Alves Soares. Benvindu. Benvindu mós ba maluk rona-na'in sira hotu. Ya. Nune'e mós husi ita-nia sosiedade sivíl, reprezentante husi sosiedade sivíl, ne'ebé durante ne'e mós hola papél maka'as ba iha dudu feto maluk sira oinsá maka bele partisipa ativu iha vida polítika, no mós iha vida sira seluk tan. Ita-nia diretora Movimentu Feto Foin-Sa'e, Mana Jacinta Luzinha. Bondia i benvindu. Bondia, mana. Obrigada. Ha'u-nia pergunta direta ba iha xefe suku eleitu lai. Tanba ha'u hatene katak ita-nia públiku agora hein hela. Hakarak hatene programa saida maka ita-nia xefe suku foun ida-ne'e ne'e hakarak atu implementa, no hakarak atu atinje, i liuliu ba iha suku Bairru Pité ninian. Karik ita bele aprezenta ita-nia naran no mós sá programa prioridade maka ita sei atinje, ita sei implementa durante ita-nia mandatu ba fulan 6 primeiru. Faz favor. Ha'u-nia naran kompletu Joanina Alves Soares, xefe suku eleita ba suku Bairru Pité, períodu 2023 até períodu 2024. Dentro de ha'u-nia kampaña eleitorál, ha'u hafanu komunidade Prinsesa Meia sira-ne'e, iha programa neen ne'ebé ha'u hakarak halo kuandu sira fó fiar mai ha'u, eleita ne'e xefe suku. Iha programa ne'e, ba dahuluk nian, hakbesik atendimentu públiku ba komunidade, hakbiit foin-sa'e, feto, no mane, no ema defisiénsia sira, iha edukasaun naun formál, hametin pás no unidade, hamoris atividade desportu, aldeia saudavel, no ikusliu ba dalan neen nian transferénsia ezekusaun. Iha programa neen ida-ne'e mak ha'u eleita ona, i ha'u hakarak halo hamutuk ho komunidade 26 aldeia. Ita ko'alia ba planu prioridade sira mak ha'u hakarak halo. Ha'u iha planu prioridade tolu ne'ebé ha'u hakarak halo. Primeiru, ha'u haree uluk ba dadus. Tanba atu kompleta ba programa neen ne'e, ita tenke iha dadus lai. Halo uluk dadus, depois tuirmai, ha'u luta no esforsu maka'as liu kona-ba preokupasaun komunidade nian, liuliu iha aldeia Wala i Lok Laran nian, kona-ba estrada ne'ebé moos. Dadus kona-ba saida, dadus? Dadus kona-ba, por ezemplu, idozu, Bolsa de Mãe, veterana, veteranu, dezemprega, no dezempregu hira, liuliu ba labarik ki'ikoan sira ne'ebé mak minoridade para eskola. Signifika dadus populasaun, ne'e? Ya, dadus populasaun. Liuhusi dadus sira-ne'e mak bele sai hanesan matadalan para gia ba ha'u-nia lideransa. Atu halo mudansa ne'e, tenke iha lai dadus. I ida-ne'e mak ha'u hakarak halo. No planu prioridades tolu ne'ebé ohin ha'u dehan, ha'u atu hatán liu ba preokupasaun komunidade nian, liuliu haree ba sira-nia estrada ida Lok Laran ba to'o Perimas ba to'o ne'ebá. Klaru katak ita hotu hatene estrada ne'e governu estadu nia kompeténsia. Mas hanesan lideransa tenke ativu, no buka maneira oinsá para povu no komunidade bele sente katak sira mós goza iha infraestrutura. No mós haree ba hametin pás no unidade ne'e, ida datoluk nian maka hamoris atividade desportu. Ida-ne'e planu prioridades tolu ne'ebé mak ha'u hakarak halo, i iha Janeiru mai ba Ne'ebé programa tolu ne'e, hanesan programa prioridade ba fulan 6 nia laran. Sin. Sin. Agora ita ko'alia kona-ba Aldeia Saudável. Programa Aldeia Saudável ninian. Sin. Aldeia Saudável mak oinsá? Di'ak. Haree ba Aldeia Saudável. Ita hotu hatene, Aldeia Saudável ne'e mak hotu preokupa. Munisípiu Dili ida-ne'e mós, país ida-ne'e mós preokupa. Tanba sidadaun hotu-hotu ne'e haree lixu ne'e hanesan fali buat baibain. Agora, saida mak ha'u tenke halo? Primeiru tenke iha planu. Planu, tau iha, ba iha xefe aldeia sira, tau hotu planu, para oinsá ita atu bele haree, ita bele ka lae, bolu parseria sira ne'ebé mak peritu kona ko'alia kona-ba jere lixu. Para ita bele hafanu lai komunidade sira-nia konsiénsia. Tanba ema soe lixu ne'e mai husi ita. La'ós ema seluk mak soe, ita nian. Entaun, primeiru ita tenke haree lai jere lixu ne'e oinsá. I segundu, ita tenke tau mós planu ida para bele relata ba munisipál Dili katak iha 26 aldeia ne'e ami iha planu ida ne'ebé hakarak limpeza jerál. Limpeza jerál ne'e nesesáriu liu para atu bele garante aldeia saudável. Ita ko'alia aldeia saudável ne'e moos hotu ona, tanba ami mós iha hanoin ida katak atu halo, koko atu halo to'o kompetisaun lomba aldeia sehat. Para ne'e ita hafanu ona, sidadaun hotu-hotu katak sente katak ambiente ida be di'ak, ambiente ida saudável ne'e la'ós mai husi suku, xefe aldeia. Ita hotu-hotu nia responsabilidade. Kuandu ita halo ona lomba sira-ne'e, hafanu ona espíritu oinsá atu kuidadu ambiente. Rasa memiliki ba ambiente ne'e iha. Talvez mós rasa memiliki ba suku no aldeia ne'e. Maneira ne'ebé ha'u hakarak halo kona-ba aldeia saudável. Karik durante doutora ita-boot nia be observasaun iha lideransa xefe suku antes, programa hirak ne'e iha ka lae? Ou hanesan programa foun ida ne'ebé husi ita-boot nian duni? Programa ne'e antes ne'e ami ho xefe suku atuál halo. Halo ona maibé, halo ona hanesan ami tau iha tempu ne'ebé mak ami tau ona konsidera katak ida-ne'e ami halo. Maibé la rutina. Entaun ho ha'u-nia prezensa ne'e atu koko atu halo limpeza jerál ne'e rutina iha, se por mês ita bele halo nia ba semana rua, semana tolu. Para ita bele sente katak semakin ita halo, semakin ema partisipa, maka hamenus ona ema ninia be konsiénsia atu dehan ita labele soe fo'er, tanba be ita halo limpeza jerál ne'e, ita mak tenke buka maneira oinsá para halo ema hotu-hotu ativu iha lixu ne'e. Oke. Molok ha'u kontinua perguntas ba be ita-nia mana xefe suku eleita, maibé ha'u hakarak pasa lai ba iha ita-nia sosiedade sivíl. Tanba hanesan ita-boot hatene katak durante ne'e sosiedade sivíl ninia papél ne'e importante la liman, hodi push up ita-nia feto maluk sira bele envolve ativu, i liuliu iha prosesu be kandidata an ba iha eleisaun suku ninian. I ha'u hakarak hatene de'it, depois de ita-nia be prosesu eleisaun husi faze primeiru no faze segundu la'o tiha ona, hanesan be feto maluk ne'ebé durante ne'e servisu iha área ida-ne'e ninian, oinsá ita-boot nia observasaun em geral ba iha partisipasaun feto iha eleisaun suku ida-ne'e, inklui mós ba feto maluk sira ne'ebé kandidata an ne'ebé la konsege? Iya, primeiru, antes atu ba to'o ami-nia observasaun, ha'u kongratula ba ha'u-nia inan feto sira, maluk feto sira, ha'u-nia team, inan sira ne'ebé maka eleitu sai hanesan xefe suku, no mós xefe aldeia, ba iha períodu ida-ne'e, hanesan maluk feto, ami timoroan, ami sente orgullu tebes ho sira-nia eleitu ida-ne'e. Maski se haree fali ba mundu, rezultadu ne'ebé mak iha, ema hotu-hotu kestiona. Tanba sosiedade sivíl, nusá mak agora imi halo atividade oioin, ema hotu barak, maibé rezultadu la tuir espetasaun. Sin, ha'u hanoin iha prosesu lubuk ida, ita liu ona, no agora ita iha ona rezultadu, ita sei la diskute buat ne'ebé liu ona, maibé atu mós foti buat ne'ebé ita liu hanesan lisaun ida ba parte hotu-hotu. Iha ne'e, liuliu ami ne'ebé maka servisu ba asuntu promosaun feto nian, tanba dala barak ema hanoin kestaun iha tempu ba ami, ita uza tempu ka kestaun tempu sai hanesan razaun. Tanba saida rezultadu hanesan ne'e. Tanba servisu ba asuntu promosaun ba partisipasaun feto ne'e la'o kleur ona. Iha Entaun, mai iha ne'e iha nivel ita xefe suku de'it. Entaun, ida-ne'e tanba ita iha dadus antes. Maibé wainhira xefe aldeia tanba foin iha tempu eleisaun, sira mai hodi bele aprezenta sira-nia kandidatura. Entaun, tempu ne'ebá ami la konsege hodi bele deskobre númeru ezata partisipasaun ita-nia maluk-feto sira ne'ebé kandidata hanesan xefe aldeia. Mas husi rezultadu agora daudaun, ita bele haree númeru ne'ebé mak agora ita iha 83, ne'e mak foin daudaun ami hetan, seidauk, balu seidauk konsege ami hetan, sei konfirma dadus sira ne'ebé mak iha. Mas loloos, besik fulan ida ona dadus ne'e tenke válidu ona. Mas tanba ita tenke kuidadu, balu dehan iha, oh, ida-ne'e iha, maibé balu afinál la iha, entaun dadus sira ami sei servisu finaliza, depois halo konfirmasaun mós ho dadus husi SPAE no CNE. Entaun, rezultadu ikus ba iha ita-nia maluk-feto sira ne'ebé eleitu, ita iha 18. 18. Ne'ebé sai hanesan xefe suku. Ba ami, maski ema hatete, ou ita mós bele haree husi númeru katak ne'e iha redusaun. Uluk ita iha 21 maluk-feto ne'ebé mak sai hanesan xefe suku, agora ita iha 18 inan-feto sira ne'ebé mak eleitu. Maibé diferensa ita bele haree katak iha prosesu ne'ebé mak agora daudaun ita liu, iha kompetisaun ida ne'ebé mak ita haree katak kompetitivu tebes. Iha suku ida bele iha kandidatura to'o na'in sia, na'in 10. Entaun, ne'ebé mak ita-nia maluk-feto sira mós kompete ho sira ne'ebé mak ho barbarak iha ne'ebá. No iha suku balu mós bele iha feto na'in tolu kandidata an hanesan xefe suku. Balu na'in tolu, balu na'in rua. Entaun, ida-ne'e bele hatudu katak prosesu ida ne'ebé kompetitivu tebes ba ita-nia, iha prosesu ida foin daudaun la'o. Iha primeiru ronde, no konsege, iha primeiru ronde na'in neen maka eleitu. Iha ne'ebá, maluk-feto na'in neen. No avansa ba segundu ronde, sira na'in 24, inklui mana Joanina, ne'ebé maka kompete iha segundu ronde. Iha segundu ronde, husi 24, sira 12 maka eleitu. Entaun aumenta tan ho na'in neen, ita agora daudaun iha totál inan sira ne'ebé maka hetan fiar hodi sai hanesan xefe suku, hamutuk 18. Mas ami bele haree katak iha prosesu ida-ne'e, rezultadu ne'ebé iha segundu ronde, inan sira ne'ebé lakon, maluk-feto sira ne'ebé lakon ne'e, menang tipis, lakon tipis. Tipis. Ho votus ne'ebé tipis, eh? Komparasaun de votus ne'ebé sira lakon ho maluk mane sira. Hanesan haree, iha Dili, sira lakon votus hitu de'it. Iha munisípiu balu, sira lakon votus ida de'it. Iha Covalima, maluk-feto ne'ebé kompete, nia votus ida de'it maka atu bele manán. Entaun, nia lakon ho votus. Lakon ho votus ida de'it. Ne'e hatudu katak konfiansa ba feto hahú. Hahú iha, maibé karik tanba partisipasaun ema mak ladún barak iha tempu eleisaun, entaun, ya, ida mós ne'e fó kauza ba iha ita-nia maluk-feto sira bele ladún hetan votus barak ne'ebá. Mas atu hatete katak ami kontente, ita haree ba númeru, ida-ne'e terbatas númeru, maibé ita ko'alia kona-ba kualidade feto, ita sente orgullu tanba feto barak mós ne'ebé agora eleitu, sira ne'ebé maka reeleitu fali, sira ne'ebé maka hetan fali konfiansa husi komunidade, tanba haree ona tinan hitu sira-nia dedikasaun, sira-nia servisu ne'ebé mak sira hatudu iha komunidade, no sira ne'ebé foun mós mai husi kapasidade sira-nian durante mós iha ne'ebá, hanesan mana Joanina, iha tempu ne'ebá, atuál nia hanesan xefe aldeia. Entaun, komunidade mós haree ona katak feto, wainhira sira maka lidera, sira hatudu diferensa tebes. Ida-ne'e mak ami haree katak ami orgullu, maluk-feto sira ne'ebé prosesu ida-ne'e, iha nivel ida-ne'e, ne'e hatudu ona diferensa. Signifika katak be partisipasaun feto iha eleisaun suku, ida-ne'e ita la presiza ona duvida, tanba hanesan ohin be esplika ona katak partisipasaun feto iha eleisaun suku ne'e ne'e másimu. Másimu. Mezmu ke to'o iha eleisaun eleitu ho númeru ne'ebé dook husi ita-nia tarjetu, maibé pelumenus Tanba ohin be mana Sinta mós esplika katak, kompara eleisaun tinan ida no eleisaun tinan hitu ba kotuk, ita-nia númeru feto ne'e ne'e aumenta. Mas ba tinan ida-ne'e ne'e tun. Loloos kauza prinsipál ne'e saida ida-ne'e ne'e? Ha'u hanoin ida mak ita haree, ya, se ita haree ba númeru, ita haree redusaun, menus, ne'e, maibé buat ida kompetisaun, ne'e, klaru katak, i tun sa'e. Tun sa'e, ne'e normál. Agora, buat ida be, votus ne'e kan mai husi direitu ema ida-idak atu deside, ne'e mak demokrasia. Ne'ebé ita labele determina katak ema atu tenke hili ba sé. Importante katak feto partisipa iha prosesu, feto hatudu duni katak sira mai ho vizaun, mai ho programas, sira ne'ebé mai ho hanoin ida oinsá kontribui ba iha dezenvolvimentu iha suku. Mas karik seidauk hetan konfiansa, ha'u hanoin ne'e la'ós sira-nia parte ita atu fó sala malu feto sira, ou ita atu fó sala. Ne'e hatudu katak ita seidauk iha sosiedade rasik karik seidauk iha hanoin ou iha kesadaran, ita dehan karik katak konsiénsia. Konsiénsia hodi haree katak, oke, karik ita bele fó oportunidade, konfiansa ida-ne'e ba feto, hodi bele mai kontribui buat foun diferente iha ita-nia sosiedade. Maibé ha'u hanoin husi ezemplu sira ne'ebé agora daudaun iha suku sira, tinan hitu ne'ebé lidera husi feto hatudu ona diferensa, komunidade hakarak kontinua sira, no agora iha ita-nia kandidata, maluk feto foun sira ne'ebé agora lidera, mai ho vizaun de ne'e fó duni esperiénsia foun ba tinan hitu mai, komunidade iha fatin seluk-seluk bele mós haree ida-ne'e, hodi mós hanoin ona ba futuru sira bele mós hodi fó sira-nia votus diferente. Signifika katak ida-ne'e hanesan be servisu responsabilidade ida ba feto maluk sira ne'ebé agora eleitu tiha, oinsá maka bele hatudu iha servisu loroloron nian, nune'e ba tinan hitu oin mai tan ne'e ne'e, komunidade bele haree ona, feto mós bele. La'ós feto mós bele, feto bele, feto bele. Sin. Ha'u fila fali ba iha be ita-nia mana xefe suku eleita ninian. Tanba ohin nia mós ko'alia kona-ba nafatin aldeia saudavel. Kona-ba lixu ninian, limpeza jerál ninian. Tanba ita hatene katak durante ne'e problema ne'ebé boot liu iha ita-nia be kapitál Dili em geral, maibé iha suku Bairru Pité espesífiku, liuliu ba iha loja xineza sira ne'e ne'e. Ita haree be sira-nia lixu sira ne'e ne'e sira naran tau arbiru iha loja oin sira ne'e hetok, balu tau iha be valeta laran ne'e ne'e, ne'e iha ne'ebá ne'e be lixu sira ne'e ne'e bou hamutuk iha fatin ne'ebé. Agora, problema lixu ne'e ne'e, oinsá maka bele rezolve? Liuliu ba iha loja xineza sira ne'e ne'e. Iha ita-boot nia lideransa ba tinan hitu nia laran ne'e ne'e. Ita ko'alia kona-ba loja sira ne'ebé maka soe sira lixu. Munisipál Dili osan fó ona sai ona katak orienta ona ba kompañia sira ne'ebé maka hamahan an iha Bairru Pité, sira tenke kria rasik sira-nia lixu. Labele konsidera lixu públiku ne'ebé mak Estadu prepara, governu prepara ba komunidade, ida sira bá soe. Agora, maneira seluk ne'ebé mak ha'u atu halo, mak tenke iha karta sirkulasaun ida ba sira. Katak ita-boot sira loke ona loja, ita-boot sira mós iha responsabilidade morál atu lori ita-boot sira-nia lixu ba tau iha fatin ida iha ne'ebá. Labele uza fatin públiku ne'ebé Estadu ou governu prepara ba komunidade. Maneira ne'ebé ita atu halo ne'e, ita tenke iha karta sirkulasaun, no servisu kooperasaun di'ak ho Munisipál Dili para atu bele espalla karta ida-ne'e ba iha kompañia sira ne'ebá. Ne'e hakarak ka lakohi tenke, tanba dala barak liu ita la kontrola. Tanba primeiru husi karta sirkulasaun, segundu, fó podér tomak ba autoridade lokál, hanesan xefe aldeia sira, atu kontrola. Kompañia ida ne'ebé mak la kumpre, nune'e ita sei bolu, para ita bele xama atensaun. Ida-ne'e ita-boot sei hala'o, ho ita-boot nia ekipa? Sin, ida-ne'e mak sei hala'o. Tanba ita tau ona planu, ita tenke implementa. Ne'e mak tanba sira mak ha'u dehan katak kada xefe aldeia mai ho nia planu, tau limpeza jerál iha ne'ebá, para ita bele atensaun, liuliu ba kompañia sira ne'ebé mak hamahan an iha Bairru Pité. Signifika katak ho be lideransa xefe suku eleita ba períodu ida-ne'e ne'e, nia fó servisu ba iha xefe aldeia, kada xefe aldeia ne'ebé hola parte iha suku Bairru Pité ninian. Klaru, tenke fó servisu. Tanba povu ne'e hili ita ne'e para ita atu halo atendimentu públiku liuhusi programa sira de'it. Ne'ebé hakarak ka lakohi, devér xefe aldeia, xefe suku nian, halo kontrola ba sasán sira ne'ebé mak povu sira uza no povu sira fó konfiansa mai ita. Ita-nia devér ne'e kontrola, halo observasaun. Agora, ita liga fila fali kona-ba hametin unidade, pás. Tanba ita hatene katak suku Bairru Pite ne'e mós hanesan be suku ida ne'ebé risku mós ba iha konflitu. Loos ka lae? Agora, iha ita-boot nia lideransa ba tinan 7 mai, i liuliu iha fulan 6 ba dahuluk ninian, mandatu ba dahuluk ninian. Oinsá maka ita bele be solusiona problema konflitus ne'ebé sempre mosu iha suku laran? Primeiru, mak tenke bolu uluk hanesan organizasaun sira ne'ebé mak hamahan iha Bairru Pite. Organizasaun arte marsiais, artistas, no ita-nia maun boot rezisténsia. Tanba Bairru Pite ne'e ema hotu-hotu nian. La'ós Bairru Pite ne'e suku nian, la'ós Bairru Pite ne'e xefe aldeia. Ita tenke bolu sira mai husu ne'e, maun. Hanoin atu hadi'a Bairru Pite ne'e oinsá? Hakarak nafatin ita la'o kalan mós ita sente la segura, la'o loron mós dala ruma ita ta'uk, tanba ita la'o. Primeiru, lideransa ne'e tenke ativu, hakbesik, no bolu sira mai, para ita bele ko'alia hamutuk. No segundu, ita tenke iha dadus. Dadus organizasaun A, B, C, D, no arte rituais hira mak hamahan iha Bairru Pite. Kuandu mosu problema ruma, fasil ita atu identifika. Ne'e iha ha'u-nia maneira ne'ebé ha'u hakarak halo. No tuir fali mai, ita husu tiha maun boot sira-nia hanoin, ho arte rituais, ho organizasaun sira-ne'e, ita koko tau took tara bandu ki'ikoan ida iha suku Bairru Pite. Hahú husi aldeia, mai to'o iha suku. Ita koko. Ne'e husi sira-nia desizaun balu ona mai, ita halo tara bandu ki'ik, depois de ita halo tiha, ita tenke halo fali sensibilizasaun. Loke ba komunidade sira katak, sira aseita ho tara bandu ne'e. Se sira aseita, ita implementa, tanba ne'e ita-nia desizaun, desizaun koletivu. Desizaun ida musyawarah nian, la'ós desizaun ida mai husi suku xefe aldeia. Tanba ne'e mak ha'u dehan primeiru ne'e tenke halo atendimentu uluk ba sira. Hakbesik liuhusi xefe suku nia prezensa iha ne'ebá. Komunidade sira. Oh, komunidade sira, para husu. Preokupasaun saida mak sira sente. Se sira sente iha preokupasaun, tenke mai hamutuk ho lideransa másimu iha Bairru Pite ne'e, para ita bele buka solusaun. Tanba na'in ba Bairru Pite ne'e komunidade. Hakarak ka lakohi, ita koopera, ita kontribui, ita partisipa, para ita bele hametin pás ho unidade. Maibé iha ita-boot, molok ita-boot sai hanesan be xefe suku, antes ne'e mós hanesan be xefe aldeia, loos ka lae? Iha ita-boot nia tempu durante be xefe aldeia ne'e, konsege halo ka lae buat hirak ne'e ne'e? Atu dehan ba ha'u-nia aldeia, ha'u dehan ba komunidade sira hotu, karik imi hakat ba bairru ida naran Kakolidun, husu took xefe aldeia ida Fuslame halo buat ruma iha nia aldeia ka lae. Hanesan ko'alia iha média, dala ruma ema dehan, xefe suku ne'e mai ho ibun boot. Ha'u halo asaun konkretu. Ho asaun konkretu ne'e, mak ha'u-nia komunidade fó fiar mai ha'u, hodi ha'u hakat ba eleita ba xefe suku. Asaun konkretu ne'ebé ha'u halo, liuhusi problema ne'ebé mosu iha ha'u-nia aldeia uluk. Primeiru, ha'u tenke atende tipu de problema. Sivíl, ita bele solusiona iha aldeia, mas krime ne'e la'ós kompeténsia autoridade. Ninia kompeténsia, la'o tuir Ministériu prosesu lei sira, PNTL, no Ministériu Públiku. Agora, husi ke sivíl sira-ne'e, primeiru halo uluk faze de identifikasaun. Problema ne'e mai husi sé, problema ne'e hahú husi sé. Depois mak ita koko, halo took tara bandu oan ida ba iha sira. La sala iha média RTTL ida, ha'u-nia aldeia, ha'u implementa tara bandu. I ha'u hetan kooperasaun servisu ne'ebé di'ak, ho ha'u-nia komunidade. Se halo problema mai, ita tau hamutuk. Ne'ebé iha além de tara bandu, ami mós iha sansaun ida, ema bolu sansaun edukativu ida. Por ezemplu, nia na'in rasik presta deklarasaun katak ha'u ho naran hanesan ne'e, se ha'u komete tan problema, ha'u sei kumpre lei ne'ebé vigora iha nasaun Timor. Ho sansaun segundu, karik hanesan autoridade, se ó nafatin kontinua problema, to'o ha'u-nia mandatu, ó sei la hetan kualkér deklarasaun. Maibé ita nafatin uza fleksibilidade. Katak situasaun ne'ebé mai, ita bele. Presaun ne'e presaun edukativu. La signifika mandatu tinan 7 ó la hetan ha'u-nia deklarasaun. Ba. Ita tenke ko'alia para hafanun para sira sente katak dehan pás unidade ne'e ita-nian. La'ós pás unidade ne'e ema seluk nian. Ha'u mak tenke kria uluk pás ne'e, depois ha'u transmite pás ne'e ba ema seluk. Katak be pás mai husi ita-nia an rasik. Sin, pás mai husi ita-nia an rasik. Agora, xefe suku, além xefe aldeia, sai hanesan ponte ida para atu asegura de'it katak pás ho estabilidade ne'e iha duni ita-nia be rai ida-ne'e, atu garante liuliu ba ita-nia país ida. Além de be, sira garante pás, ne'e mós garante liberdade ema ida-idak nia movimentu. Loos ka lae? Loos. Tanba ita hatene katak durante ne'e ne'e ita-nia be liuliu maluk feto sira. Tantu feto ne'e, feto husi be feto joven sira, feto sira, feto idade adultu tiha, bainhira kuandu la'o kalan ona, sira sente la seguru ida. Maibé ho lideransa ita-nia feto maluk potensiál tebes ida-ne'e, liuliu suku Bairru Pite, katak ne'e garantia maluk feto sira bele la'o to'o kalan, bele la'o loron. Klaru. Bairru Pite dala ruma, pesoál ha'u dala ruma mós ha'u dehan ba komunidade, imi halo problema kalan boot ne'e ha'u la. Tanba ha'u la sente asegura iha situasaun kalan. Agora, ita mak na'in ba Timor ida-ne'e. Se la'ós ita mak atu garante estabilidade, sé tan. Loos. Agora, tenke kria maneira. Maneira sira para ema hotu-hotu bele la'o livre. Ita ko'alia liberdade. Loos. Sidadaun hotu-hotu la'o livre. Selagi nia sei la halo krime, nia la'o livre. Mas agora nia livre, liberdade ida nia atu la'o ne'e, nia hetan be presaun husi situasaun balu ne'ebé ke akontese. Ou situasaun sira ne'ebé akontese ne'e ke ita bele dehan ne'e pesoál ema ida mak halo. Ita dala barak ita dehan kulpa dehan, oh, ne'e ko organizasaun ida-ne'e, ba ha'u, hanesan lideransa ha'u la kulpa ba organizasaun. Tanba organizasaun doutrina ne'e hanorin buat di'ak. Só ke pesoál ita ne'e mak utiliza buat ne'e sala. Agora ita utiliza sala, oinsá para atu bele hadi'a, presiza dada sira-nia maun boot ne'e mai. Presiza dada sira-nia maun boot ne'e mai, atu husu maun. Se maun nia oan ne'e halo, oinsá ita atu bele la'o kalan. Agora la'o kalan ne'e mesak maun nia alin, maun nia feto, maun nia. Ita atu dehan sosiedade ne'ebé hela iha suku ida-ne'e laran ne'e, ita bele ne'e feto sa'e mane, maun alin, tiun avó, mak hela iha sosiedade. Se ita lakohi seguru ita-nia tiun avó, ita-nia feto sa'e mane, sé tan. Tan maneira ida ne'ebé ha'u halo ne'e, tenke kria uluk dadus, bolu sira-nia maun boot mai, para ita bele ko'alia, alerta katak situasaun barak ita iha ne'e hakarak hadi'a. Entaun maun sira mai tenke hamutuk ho ha'u, Joanina Alves, para ita hadi'a. Sin, konkorda. Ha'u pasa fila fali ba iha be parte sosiedade sivíl nian. Presiza ka lae atu fó nafatin formasaun ba ita-nia feto be, feto eleitu sira. Ba iha be kapasitasaun, formasaun sira, formasaun ida update ninian ba sira. Hodi sira mós bele kapasita liután. Mezmu ke sira be iha kapasidade maka sira bele avansa tiha ona, maibé formasaun ida ne'ebé mais avansadu tan ba sira ka oinsá? Iya, ha'u hanoin buat ida, ita adota nafatin modelu learning by doing, eh? Yes. Ita, iya, iya. Aprende ne'e buat tenke bebé. Iha prosesu saida de'it, no ita servisu nafatin la'o, mas aprende kontinua. Iya. Ne'ebé la'ós de'it agora sira sai xefe ona, depois sira hatene hotu-hotu. Loos. Ita ema la iha perfeitu, no hotu-hotu hamutuk hodi reforsa, suporta malu. Ami mós iha planu, ami planu ida-ne'e mai husi kuadru estratéjiku ne'ebé maka uluk ami hamutuk ho sira, malu hotu-hotu, ita dezenvolve sai hanesan mata-dalan, liga ho nesesidade ne'ebé maka ita sente katak presiza tebes, hodi bele reforsa ita-nia maluk sira, atu haknaar sira-nia an, depois de sira eleitu. Balu karik sira iha ona esperiénsia antes, envolve organizasaun, halo servisu administrasaun sira, mas entaun presiza buat seluk fali. Ne'ebé balu karik iha, seidauk iha. Entaun, oinsá hamutuk fali ho ita-nia inan-feton sira ne'ebé eleitu, ita sei iha workshop, ita atu bele identifika nesesidade tuir ida-idak nia presiza. Depois, klaru liu mak katak sira tenke komprende knaar sira-nia hanesan lideransa komunitária, liuhusi suku, xefe aldeia, delegada, no mós reprezentante juventude, karik iha na'in-feton mós iha, entaun sira bele haknaar tuir saida mak lei hatete. Ne'e iha lei suku hatete atuál ne'ebá, liga mós ho oinsá sira-nia planu ne'ebé maka sira iha ona, vizaun ne'ebé mak sira hakarak atu mehi hodi bele akontese suku ne'ebé mak sira agora daudaun atu lidera. Ida-ne'e mak ha'u hanoin, saida maka husi ami kontinua sei servisu hamutuk ho sira, klaru katak ita sei ba oin ne'e la'ós sira ka la'ós sira-nia papél, mas mós ita prepara eleisaun munisipál mai, automatikamente maluk feto sira barak mós hela iha sira-nia suku, sira maka komunidade ne'ebá, sira mak bele hamutuk ho ami hodi bele reforsa ita-nia maluk sira ne'ebé mak hela ne'ebá, komunidade sira ne'ebé sira-nia suku, oinsá prepara sira ba iha eleisaun Kámara Munisipál. Sin. Entaun, kolaborasaun sei kontinua, la'ós in terms buat barak, liga ho oinsá kontinua reforsa sira hodi hala'o sira-nia knaar ka sira-nia papél, ou ligasaun oinsá atu ba iha servisu advokasia, ha'u hanoin ida-ne'e importante, tanba dala barak difikuldade ou problema dala ruma komunidade sei liu presiza suporta servisu advokasia ne'ebé maka oinsá ita-nia lian sira sai forte liu, hamutuk ho ita-nia komunidade sira ne'ebá. Entaun, ida-ne'e mak ita sei kontinua atu diskute ho sira, inan-feton sira ne'ebé agora daudaun lidera. Iha ne'e la'ós katak ita haluha ka ita hasees tiha maluk mane sira ne'ebé mak agora mós xefe suku. Loos. Ami lae. Territóriu tomak, 42 agora daudaun ne'ebé maka sei daudaun tuir eleisaun, ita sei iha eleisaun ida tan tinan oin ba suku 10, ne'ebé maka, suku foun, ne'e? Suku foun. Entaun ita iha 452 suku. Entaun, ami hanesan sosiedade sivíl prontu kolabora ho lideransa tomak ne'ebé maka hetan konfiansa, fiar husi komunidade. Tanba ita-nia servisu hamutuk ida-ne'e mak bele ita tulun oinsá atu bele responde nesesidade komunidade nian, parte ne'ebé mak sira loroloron servisu ba, parte ne'ebé mak sosiedade sivíl bele ajuda liga direta ba iha nivel altu. Altu nian, oinsá ita halo servisu advokasia, oinsá mós implementa programa ne'ebé mak ami iha, iha komunidade ne'ebé mak sira lidera. Oke. Fila fali ba be xefe suku ninian, liga ho formasaun, kapasitasaun ninian. Tanba ha'u fiar katak xefe suku eleita nia mós hakarak ninia juventude sira, liuliu ba feto sira, oinsá maka bele be kapasita sira ho di'ak liután. Tanba ohin mós mensiona katak eleisaun munisipál sei akontese iha tinan oin, se la sala, se la sala. Agora, papél husi be xefe suku foun, hodi prepara ita-nia feto maluk sira, bele kompete iha eleisaun tinan oin, eleisaun munisipál nian. Oinsá? Papél ha'u-nian nafatin. Ohin ha'u mai partisipa iha ita-boot sira-nia serimónia enserramentu ba formasaun. Hetan loos, hakarak hetan informasaun no hakarak servisu hamutuk ho Timor Post, liuliu hasa'e kapasitasaun, koñesimentu feto no mane, liuliu iha área jornalista ne'e. Ha'u kontente loos katak ha'u mai hetan formasaun no ideias di'ak para enkaixa iha ha'u-nia planu. Iha ha'u-nia programa ne'e, hasa'e koñesimentu feto no mane no ema defisiénsia sira. Ita atu muda ema hotu-hotu nia mentalidade ne'e só edukasaun. Agora, edukasaun não formál ne'e sai hanesan baze ida para atu bele reforsa sira, liuhusi sira-nia be kapasidade, abilidade ne'ebé sira iha para ita mellora di'ak liután. Hodi bele kompete iha merkadu. Agora, hanesan ha'u lideransa, kontente tanba nafatin iha parseria feto sira. Hamriik para atu bele sai be pusap ida ba feto maluk sira. Tanba feto barak ne'e sei iha hela sentimentu ida katak ami feto ne'e labele, ami feto ne'e iha dapur hela de'it. Ne'ebé ha'u dehan ba ha'u-nia kolega feto maluk sira-ne'e. Ha'u xefe suku eleita Bairru-Pité, ha'u sai hanesan matadalan ba ita-boot sira. Katak atu hamate ona perspetiva mane sira-nian katak feto labele. Feto iha dapur. Ne'ebé ha'u, ne'ebé atu oinsá para atu bele lori, katak atu halo nia mudansa, tinan hitu mai, ohin dehan katak porsentu 5 tun ba 4. Tinan hitu mai ita sei halo tan sa'e tan. Hasa'e tan. Hasa'e tan. Liuliu husi formasaun. Koko liuhusi organizasaun feto, halo parseria mós ho NGO sira seluk, para formasaun ne'e antes. Antes tiha, hafanu ona sira-nia koñesimentu, hakbiit ona sira-nia koñesimentu, para sira bele brani tampil. Brani tampil. Ne'ebé ho ha'u, xefe suku eleita, parseria sé-sé de'it mak hakarak hakat ba odamatan sira suku, ha'u welcome. Mai para ita hadi'a rai ida-ne'e, mai para ita promove ita-nia maluk timoroan, mai para ita promove ita-nia feto maluk sira. Tanba ho edukasaun, kapasitasaun, formasaun ne'e para bele lori ema ne'e ba hasoru nia fatin. Konkorda. Sin, mas seidauk responde kona-ba be preparasaun feto ba iha Kámara Munisipál nian ne'ebé sei akontese tinan oin ne'e. Ida-ne'e ita la tuir prosesu. Ba hanesan ohin ha'u-nia mana dehan katak buat hotu ita la tuir prosesu nia laran, se Kámara Munisipál ne'e Dili ne'e mai ona, entaun ba feto sira mós tenke prepara an. Liuliu feto be Bairru-Pité, eh? Liuliu feto Bairru-Pité. Ami prepara an. Ne'ebé ona mana sira prepara hela ami sira ne'ebá. Para ami bele halo took mudansa iha be prezidente munisipál Dili ne'e. Karik agora daudaun ita-nia na'i prezidente feto ida, señora Guilhermina, mak agora ne'ebá. Espera katak desentralizasaun ne'e mai ona, Kámara Munisipál Dili mai, sei nafatin lori feto ba ne'ebá. Tanba ne'e ita tenke iha kapasitasaun másimu ba feto sira-ne'e, i servisu boot ba parseria sira. Para ita bele hamoris ona feto sira-ne'e mai. Oke. Di'ak, ita tama fali ba programa be periode tolu, ohin mensiona tolu, eh. Ikus-liu kona-ba desportu nian, atividade desportu. Tanbasá mak tenke be kria desportu iha aldeia laran, iha suku laran, ne'e. Importánsia ne'e saida? Ninia importánsia ne'e, ida ita bele redús konflitu. Iha juventude barak hakarak ezerse sira-nia abilidade. La'ós abilidade joga boksista, kanta, talentus ne'ebé sira iha, múzika sira iha. Kestaun ba Bairru Pite ne'e fatin mak lae. Agora, oinsá hanesan lideransa ne'e tenke servisu maka'as para atu luta ba. Ita tenke hamoris atividade desportu, para halo ita-nia oan sira, joven sira ne'e ativu iha programa sira ne'e. Kuandu bainhira sira ativu, sira haluha la problema. Sira haluha problema. Ha'u fó ezemplu ki'ik. Aban sira atu bá joga iha aldeia seluk, ou suku seluk. Kalan ne'e sira toba, sira la hanoin ba festa, sira la hanoin atu halo problema ne'e lae. Sira, ha'u tenke fokus tanba aban ha'u tenke tun kampu. Entaun ita hafanu ona. Tanba joven barak husu, durante ha'u-nia kampaña eleitorál ne'ebé ha'u la'o ne'e, preokupasaun Bairru Pite ne'e mak ne'e. Hakarak hamoris atividade desportu liuhusi kampu joga bola. Tanba ne'e ha'u esforsu, ha'u hakarak luta maka'as loos ba iha desportu ne'e. Hamoris liuhusi eventu nasionál sira. Mas área futeból de'it? La área seluk? Kualkér. Kualkér. Boxista, iha Bairru Pite iha boxista. Iha boxista, iha be labarik sira mai ho toka ho kanta di'ak, labarik sira hakarak envolve an iha festivál balu, ne'e sira iha talentu. Só ke lideransa atu lori sira bá ne'e mak seidauk iha. Orienta sira. Orienta sira atu bá ne'ebá, bá ne'ebá. Ha'u fó ezemplu. No prepara kondisaun, ne'e? Sin, la prepara kondisaun. Por ezemplu, sira hakarak halo atividade ida-ne'e, mas no fim sira halo proposta, maibé bá ne'ebá ema la aprova. Entaun maneira sira lideransa ne'ebá. Ha'u dehan ba sira katak juventude ne'ebé mak iha matenek, iha koñesimentu di'ak, hakarak hadi'a Bairru Pite ne'e, hakarak hadi'a aldeia ne'e, liuhusi ema nia abilidade, liuhusi ema nia proposta, mai hamutuk ho ha'u xefe suku Joanina ita luta. Tanba ho imi de'it mak bele hamoris atividade sira-ne'e. Agora atividade sira-ne'e labele hamoris ita ko'alia joven, la'ós joven de'it mak hela iha Bairru Pite ne'e. Ita-nia inan, ita-nia aman, ita-nia inan-feton sira, ita-nia feton maluk ho ema defisiénsia sira, ita-nia maluk envolve ema hotu-hotu ne'e para merasa katak atividade desportu ne'e ita-nian hotu. Ita-nian. Ita hamoris husi ne'e. Hamoris husi ne'e para ita hafanu ona katak loron boot ona ne'e ita hanoin ona, suku ne'e ativu, suku fali ne'e ativu. Se lae ita hanesan dolar hela iha be rai ne'e leten, toba hadeer mai, hanoin problema sorin. Toba hadeer mai, hanoin problema sorin. Ita koko hamoris took atividade desportu. Karik mós ida-ne'e tanba be fallansu ou tanba menus de orsamentu. Tanba kada atividade desportu ne'ebé ita hala'o, klaru ke ita presiza be orsamentu ida, hodi bele fasilita. Loos ka lae? Loos. Se karik ida-ne'e akontese, meiu saida mak be husi lideransa suku foti? Meiu saida ne'ebé mak atu foti. Atu dehan de'it, Bairru Pite ne'e emprezáriu barak. Mai hamahan an iha Bairru Pite, kestaun seguransa Bairru Pite mak. Ita la ko'alia saúde. Ita la ko'alia seguransa mai boot, ita la ko'alia. Mai hamahan, osan no tiru tiha ba liur. Why not komunidade Bairru Pite bá dere ita-boot nia odamatan, 1 dolar to'o 5 dolar ne'e labele. Ne'e maneira ida ne'ebé ita halo. Agora, liuhusi maneira sira-ne'e, primeiru mak ne'e tenke kria enkontru uluk ho emprezáriu sira-ne'e. Relata ita-nia planu programa. Katak ami suku Bairru Pite iha planu programa iha atividade sira. Oinsá ita-boot nia emprezáriu. Ami husu ita-boot nia kontribuisaun. Tanba ita-boot hamahan an iha Bairru Pite. Ne'e maneira ida ne'ebé ita halo. Para ita sente katak ita ho ema sira ne'ebé emprezáriu sira-ne'e, ita iha lasu amizade ne'ebé di'ak. I para ita komunika ba sira ne'e, sira-ne'e ha'u-nia kolega, ne'e ha'u mak hela iha Bairru Pite. Ne'ebé ita bá dere sira-nia odamatan. Sin, aproximasaun ne'e mais importante. Aproximasaun ne'e primeiru ne'e importante. Aproximasaun, identifikasaun, komunikasaun. Importante maneira komunikasaun ne'e tenke mai ho étika. Labele to'o ba, oh, ema, ita hakilar ne'e, ema la tulun ita, loos ka lae? Loos duni, loos. Tanba ema hotu-hotu mai ho matenek ida-idak nian. Agora maneira mais easy liu ba ita mak ne'e. Koko atu besik an to'o. Dehan ha'u mós suku Bairru Pite, oinsá ho maun ne'e haree. Meius komunikasaun sira-ne'e maka easy para ema bele komprende i ema bele koopera servisu hamutuk. Loos, loos. Se ita bá foti an lalehan leleten, sé mak hakarak ajuda ita. Ne'e ita reza de'it, mas ema la ajuda. Tempu tuir mai ne'e lalika hili ita-nia. Lalika, lalika. Ne'e, tanba ha'u ema ida mai ho rumores. Ha'u gosta halo kómiku, ne'e, ha'u-nia maneira komunikasaun dala ruma kómiku, ne'e, maibé ho intensaun ida. Ha'u bele nota, ha'u bele nota, sin, husi be jestu. Ya, ya. Sin, hanesan ohin ita mensiona kona-ba kampaña eleitorál molok. Ne'e ita fila fali flashback ba fali kotuk ninia kampaña eleitorál, durante halo kampaña eleitorál, katak mosu mós difamasaun ida ne'ebé ita-nia xefe suku sesante, Bairru Pite ninian ne'ebé sente an hanesan be halo difamasaun ba nia. Agora, oinsá mak ita bele fó komentáriu kona-ba ida-ne'e? Ha'u atu dehan de'it ba sidadaun hotu-hotu. Kampaña ne'ebé ha'u halo, primeiru ita tenke hatene lai nia regras. Regras de téknika kampaña ne'e hanesan. Ita labele julga ema sein iha faktus. Maibé durante ha'u-nia kampaña eleitorál, ha'u seidauk julga kada kandidata ida. Ha'u bá kampaña ha'u-nia programa. Ha'u la bá kampaña ema nia be privasidade, ema nia atu halo saida, ha'u la hatene. Tanba ha'u la iha evidénsia ne'ebé forte atu julga. Ora karik ha'u-nia aman sente halo difamasaun, dalan rua, ita-boot bele halo prosesu. Satu dia ne'e katak mai ita hamutuk ba, ita be projeta no valoriza demokrasia ne'e. Demokrasia ne'e mak haruka oan ida hanesan ne'e ba kandidatu ba xefe suku. Ida-ne'e konfiansa de povu. Forsa ida mai husi povu Bairriquite. La'ós ha'u Joanina mak iha an ba tuda ne'ebá. Loloos ne'e bainhira kuandu feto maluk ida, oan feto ida eleitu sai xefe suku, tenke tan ne'e. Verdade. Ida-ne'e mak ha'u hein loos. Mas ha'u fiar katak ha'u-nia xefe suku sasán ne'e ema di'ak di'ak, durante ha'u kooperasaun servisu hamutuk ho nia, di'ak ida ne'ebé maka ha'u-nia aman, xefe suku, ao mesmo tempo aman veterana ba rai ida-ne'e, nunka hatene hirus ema. Nunka hatene hirus ema to'o ha'u-nia mandatu remata iha tinan 7 iha minutu ida-ne'e. Nia nunka hatene hirus ema, i nia ko'alia mai ho hamnasa. Dala ruma desizaun balu, servisu balu ami la halo, mas nia nafatin dada ami, nafatin bolu ami. Ida-ne'e mak ba ha'u-nia sentimentu hanesan oan katak ita presiza lideransa ne'e. Atu bele sai counseling ida suku Bairriquite akompaña oan. Mas dala ruma situasaun balu halo katak ita lakon no manán ne'e sente sai hanesan barreira ida ba personál ema ida-idak. Mas ba ha'u, karik ha'u mak lakon iha momentu ida-ne'e, ha'u nafatin be oferese ha'u-nia an ba Bairriquite. Tanba ha'u ema Bairriquite nian. Ha'u ema sidadaun timoroan nian. Nasaun ne'e presiza ema atu servisu. Para mai ita valoriza hamutuk, para ita hadi'a Bairriquite. Ema ba ha'u, buat hirak ne'ebé mak ha'u halo dentro da kampaña eleitorál, mai ha'u halo ekipa susesu tomak. Linguajen, palavra balu aat, atu dehan ba ha'u-nia aman xefe suku sesante seidauk hasai. Se ha'u-nia aman sente ofendidu ba linguajen hirak ne'e, dalan rua. Oke, durante ita-boot nia prosesu kandidatura ba iha suku Bairru Pité ninian, ne'e kompete ho kandidatu na'in hira? Dia 28 de outubro, ami iha kandidata na'in lima. Feto rua, mane tolu. I feto rua ne'e mai husi ha'u-nia aldeia hotu. Ida mana Alzina, mana Alzira. Ne'e mai husi ha'u-nia aldeia Fusdam. Ne'ebé ha'u dehan ba mana demokrasia ne'e labele taka dalan. Para ke mais Amérika ne'e sei feto ida. Ne'ebé ha'u la taka dalan. Bá maka 26 aldeia ne'e julga ita na'in lima ne'e no bá. No ikus 26 aldeia ne'e julga katak iha kandidata rua mak bá iha segunda volta. Avansa ba segunda volta ne'e. Segunda ronda. Ne'ebé iha segunda volta, ne'e segunda ronda ne'e nia rezultadu mak lori iha dia 13 de novembru, ha'u manán iha kandidata ba. Ho votu sira karik? Ha'u bele lee sai ba ita-boot sira rona. Ya. Ho votus ho kandidata nomor sorteiru 1, 5.498. Ho votus ho kandidatu nomor 2, 5.050. Ho nune'e ha'u hakat barreira. Signifika katak sé mak be kandidatu númeru 2, no sé mak be númeru 1? Númeru 1, ha'u atan rasik, Joanina Alves Soares, ho númeru 2, ha'u-nia xefe suku sesante, João Batista da Costa Belo. Oke. Ne'e perguntas ikus ba mana potensiál na'in-rua. Ha'u hakarak ba uluk mana Jacinta. Ita-nia esperansa ho be maluk sira ne'ebé, maluk feto sira ne'ebé eleitu tiha ona sai xefe suku. Ba sira, oinsá maka sira bele hadi'a di'ak liután kualidade dezenvolvimentu iha suku laran. Liuliu ba komunidade em jerál, liuliu ba feto maluk sira. Ha'u-nia esperansa ba sira, ba sira, sira an ho di'ak, ema importante, sira lidera, sira suku, ne'ebé diskute kona-ba oinsá sira atu hala'o, liga liu ho sira-nia programa, ne'e sira mak hatene liu. Ba ami pesoál, ha'u pesoál no organizasaun feto, ba ami la duvida kona-ba sira-nia kapasidade. Ami fiar katak sira bele, tanba ne'e sira hetan konfiansa ida-ne'e. ba iha lideransa ne'ebé maka ita ko'alia kona-ba lideransa transformativa. Lideransa ida ne'ebé mai hodi bele halo mudansa ba ita moris ema hotu nian. Komún, la'ós mai ba interese ema ida, grupu ida, ou ema balu de'it, no kontinua komunidade iha situasaun ida ne'ebé maka risku, difisil, ne'ebé sira enfrenta, ne'ebé mak ne'ebé. Ami, 30 tinan hitu, ita-nia maluk feto 21 hatudu ona, sira halo ona, no ita espera 12 agora daudaun, bele mós hatudu sira-nia servisu di'ak. Ida-ne'e de'it, ami-nia dezeju servisu di'ak, bom trabalho ba sira, ami prontu nafatin hamutuk ho ita sira. Ba mana xefe suku eleita Bairru Pité ninian, oinsá ita-nia servisu hamutuk ho ita-nia komunidade. Iha ita-boot nia lideransa durante tinan hitu nia laran, ita-boot nia esperansa ba iha komunidade sira. Ne'e husi komunidade, husi ki'ik to'o boot, liuliu ba joven sira. Saida mak ita-boot, mensajen saida mak ita-boot hakarak ita-boot husik hela ba ita-nia komunidade? Ha'u-nia mensajen atu husik hela ba ita-boot sira. Atu dehan ba Bairru Pité sira. Tantu demokrasia ne'e mak halo. Ita-boot sira atu votu ba ha'u, la votu ba ha'u mós, nafatin Bairru Pité ne'e ita-boot sira. Labele sente katak dehan, ami la vota nomor 1, be xefe suku ne'e ami labele bá. Lae. Demokrasia ne'e mak dehan hanesan ne'e. Ne'ebé odamatan xefe suku ne'e nakloke ba sé-sé de'it. Labele sente ta'uk, labele sente tanba ne'e ita-nia. Husi ida lakon no ida banana ne'e maka atu hanorin ita katak serví ba Bairru Pité ne'e hanesan. Mensajen ba ha'u-nian dala ida tan ba ita-boot sira mak ne'e. Programa neen ne'e, simu ba ita hodi implementa, i buat tolu ita tenke halo hamutuk. Kooperasaun, servisu, kontribui, partisipa. Tolu ne'e kuandu ita-boot sira halo hamutuk ho ha'u xefe suku eleita, fiar katak ita sei halo mudansa iha Bairru Pité ida. Ne'ebé ha'u husu ba ita-boot sira, labele hanoin katak dehan tanba rumores ne'ebé espalla ne'e hanesan ne'e. Ai, ne'e ita bá ne'e orsida hanesan ne'e lae. Ha'u la tipe hanesan ne'e. Demokrasia, demokrasia. Suku, suku ba ema hotu. Kestaun problema individuál tau kotuk. Bele mós kestaun polítika. Tanba ita hatene katak ohin loron ne'e polítika ne'e sempre intervein maka'as ne'e. Klaru, atu polítika, ha'u atu polítika vale, atu personál ne'e, xefe suku ne'e bem komún, bem komún. Ita tau interese komunidade nia maka'as ne'ebá mak, hodi ne'e mak ha'u Joanina hakarak kandidata kompete eleisaun. Ne'ebé mensajen ba Bairru Pité tomak, Bairru Pité ne'e imi-nian. Hamutuk ho ha'u Joanina ita servisu hamutuk fó laran fuan ida de'it, fuan mós ba Bairru Pité, hadi'a Bairru Pité. Tempu to'o ona ita atu halo mudansa. Ne'ebé ha'u fiar katak ba ita-boot sira, ne'ebé maka ekipa susesu, xefe aldeia sira hamutuk ne'ebé mak eleitu, balu reeleitu tan, ha'u fiar ita servisu hamutuk. Hanesan ohin mensiona, sira ne'ebé karik iha ninia aldeia ne'e lakon karik, la hili ha'u karik, labele laran taridu. Ha'u prontu simu. Hanesan ne'e ha'u dehan. Aldeia ne'ebé lakon mós, ha'u nafatin Joanina tanba antes imi koñese ha'u ona. Ha'u-nia tipe de karakter hanesan imi koñese ha'u. Ne'ebé labele sungkan dehan aldeia ne'ebé lakon ne'e ita la bá xefe suku, lae. Bá xefe suku, xefe suku ne'e imi-nian. Se imi sente hanesan ne'e, ha'u-nia mandatu tinan hitu. Hakarak lakohi sei hasoru nafatin xefe suku. Entaun ne'e ha'u dehan ba komunidade hotu-hotu, Bairru Pité ne'e ita-nian. Mas xefe suku prontu atu be lori be chave sira-ne'e iha bolsu ka lae. Ba fatin ne'ebé de'it. Komunidade hasoru iha fatin ne'ebé de'it prontu atende. Ha'u-nia programa ne'e ha'u dehan atendimentu públiku ne'ebé lais no efikás. Tanba sira hili ha'u ne'e tanba ho intensaun de asina ne'e de'it. La iha intensaun seluk. Komunidade, iha matan komunidade ne'e, ami hili ita-boot ne'e atu asina. La'ós atu hili ita-boot atu halo programa ida-ne'e, ida-ne'e, lae. Karik sira balu ko'alia diretamente ona, karik? Balu ko'alia direta. Tanba agora ne'e, hanesan ita dehan katak dehan, ita-nia komunidade sira, inan-aman sira ne'ebé maka idozu sira-ne'e, sira-nia pensamentu ne'e tau mak ida-ne'e de'it. Xefe suku ami to'o ona asina, asina. Mas la hanoin katak dehan xefe suku ne'e iha hela buat seluk atu halo. Behind de asina iha buat seluk nia atu hakarak halo. Ne'ebé ida sira hakarak asina ne'e, ha'u kontinua tuir ha'u-nia aman João Belo halo ne'e, ha'u kontinua terus, ha'u la iha mudansa. Se ha'u-nia aman lori karimbu ya, di'ak liu tan ha'u mós lori karimbu de'it. Ida-ne'e mak ha'u husik mensajen ba ita-boot sira Bairru Pité hotu. Aldeia ne'ebé atu ha'u lakon ka, atu manán, ekipa susesu ne'ebé mak atu lakon no manán, nafatin xefe suku ne'e ita-boot sira-ne'e. Mai hamutuk ho ha'u ba, ita koopera, kontribui, partisipa, para ita bele dezenvolve ita-nia be rai ida-ne'e, espesiál ba Bairru Pité, nivel aldeia to'o nasionál. Obrigada. Obrigada. Obrigada ba mana na'in-rua, feto maluk potensiál na'in-rua. ne'ebé marka ona prezensa iha estúdiu Mini Televizaun Timor Post, ne'ebé partilla ona informasaun, ne'ebé fahe ona sira-nia programas liuliu ba xefe suku eleita, no mós husi sosiedade sivíl, ne'ebé nafatin prontu atu suporta, atu bele dudu ita-nia feto maluk potensiál sira ne'ebé presiza duni kapasitasaun, formasaun. I ne'e la'ós ba be feto maluk ba suku ninian de'it, maibé mós ba feto maluk iha kualkér área, ita-nia maluk sosiedade sivíl prontu atu suporta, prontu atu koopera. Obrigada dala ida tan. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ho ita-nia bainaka na'in-rua, feto maluk potensiál na'in-rua, ne'ebé fó ona sira-nia informasaun mai ita hotu, i liuliu ba feto maluk potensiál xefe suku eleita ba suku Bairru Pite ninian, ohin ita-boot sira mós akompaña ona katak nia xefe suku ida ne'ebé nakloke ba kualkér ninia populasaun ne'ebé presiza nia, iha fatin ne'ebé de'it hasoru. Karik presiza lori karimbu mós iha ninia bolsu. Ne'ebé komunidade Bairru Pite lalika laran-taridu, lalika laran-ta'uk, katak ha'u-nia aldeia lakon iha momentu ne'ebá, lalika laran-taridu. Hanesan ohin nia be promete ona katak nia nakloke ba komunidade em jerál iha suku Bairru Pite ninian. No nia mós prontu atu koopera ho ninia komunidade sira, emprezáriu sira, maluk defisiente sira, joven sira, oinsá maka bele kria pás, unidade iha suku laran, i nune'e mós nia mós iha programa prioridade tolu ne'ebé sei implementa iha nia suku laran durante iha ninia mandatu, i liuliu ba fulan neen ninian. Primeiru maka hametin unidade pás, i segundu maka kria aldeia ne'ebé saudavel, hanesan ita-boot sira akompaña, ita-boot sira hatene, nune'e mós ba ikus ninia maka kona-ba kria atividade desportu iha suku laran. Ha'u fiar katak, ita hotu fiar katak, saida maka ohin ita-nia xefe suku eleita ko'alia, ida-ne'e sei bele realiza iha ninia mandatu liuliu ba períodu fulan neen ninia laran. Hamutuk ho ha'u, ho kru ne'ebé servisu hamutuk, ami hato'o obrigada wa'in.